Adto tigatang yu iti bagas yun, nanang. Ay na, agyaman naklaunay, dali anak ko. Day takot ikay kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Kat, kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Dandan ni aktor puson. Nangangato dagiti grado na sika. Ay, mayat nga rod ano kasta. Tapno saan nasayang ti kwarta abus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan, tanalaing ni ading mo. Iso arumbang la pagadalam. Kat, kasta mata talaga tararamidak, nanang. Palagip-laeng Ay, nay, di ka pa'y makias asawa Aging gasan na makaturpos di kapsat mo anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Wanan Awam mabalin ko, tatimot kayat yu ti masursurot. Anya nga iti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay, aguray pa'y Ignacio. Aginggat kaano nga agurayak ngay. Adamat nun urnong ko para iti kalay sa nga arapaap ta. No agturpos ni Miling iti kolehiyo, mabalintan tagkasar. Kasta nga ti saritaan may kaninanang. San abali, makatawin laangan ti urayan, agturposan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maaramidak no kasta ti kunam. Kapilitan ng agurayak Ay, agyaman nak tamaawatan nak, Ignacio. Agturpusan ni Miling intun umayabulan anak ka. Ay, wan nga rod, ay na, kamaudyanan na tatang. Anyat plano yu kun ni Ignacio nga ay. Agkasar kayo ka din, kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayawn. Wan nabayag matpima na nagururay di tao. Wan nga raw. Agasam nga na sakripisyo na para kin ka anak ka. Mariknak nga rod anapod nun ni Ignacio kanyak, tatang. Awanan makunak itinobyom. Talaga amay ka rin ni Ignacio para kin ka. Kaya't kulauna ay para kin ka anak ka. Maragsakan nakparakan kamiling anak ko. Nilaangan Jimmy na ti saan pa'y nagturpos. Ay, Wen, asino gayam timang padal ka ni Jimmy na nanang? Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabahok nanang. Agboard examak pa'y Awan parikot dita. Noon pa'y trabaho. At damo ni manang yu dali. Saan abalay, tadda na talgad at trabaho na. Dayjay laang no kunadang agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano san ni Ignacio ti aguray Iso ka timang dadaal iti arapaap kon para kada kayong anak ka. Saan na mabalay? Nang agkasar kami ni tinobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kamin. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay. Nagturpos mo't ni Miling. Una, ngam saan pa'y mo't nagturpos ni Jimina? Ha? Sika, tinamnamaak amang paadal kan kwa na. Iso apang nga si tadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling matuntimang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita umasaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray day takasar. Imayak, takayat ko ti makisarita iti personal ka na kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kandali apa nagkasar na. Dagulit ka matan niya. Panubusan da kami kuman ka ni dali ngagkasar na. Apay, saan nga imbaga ni dali kan ka, timbaga kan kwa na? Mabalin lat tamat at tulungan na dagiti kakabsat na, kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura. Manula ang matitawan nyo. Kan maysa, no agkasar kayo kandali, gastos tumananday ta. Nana. No imbagak nga aguray pay. Tulungan na paya, dagiti kakabsan na. Di yu ipapili, ti kay kayat yaw. Kasanungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo ngagkasarta? Makapasuron mo ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga rod. Pagadalim latan ani Jimina. Agurayak man ni ti manu atawin.
Okay lang kadikan ka. Wanan ninanang mumatan tinang ibaga. No kontraek. Amang ano kunaan na anaalas ti ugalay. Amang ano guraan nak. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tano agturpos ni Jimena. Agkasartan ton. Madanagan lang dali. Kasanon na makaturpos ni Jimena. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta. Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang ti kasarta. Namin mo ta na naitantanday ta kalay sa? Sigurado ka Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan nak tumanan. Umadanen ti panagturpos ni Jimena nga anak ta bakaet. Wan nga raw, naimbaglakit din ta nagagat damot piman nga giskwela. Kan naimbag ko nam ata danidali amang tultulong kadagiti adina. Ay pagrebangan na dayta, ta isukat nga raw tinaon na. Tanay, nakurapay tamo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Ada sadsadot nga. Amumay nga awan dagaso kaya isa makitang tangdanak laang. Makapasakit kamot nga agsasaaw. Uray nakurapay tayo, no alisto ka kumang agbirok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakias asawa ka pa'y lang arod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Jay baknang kumangamen ti nakiasawa amiday. Day tanto mo ngamin kinagwapom tinakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagaram kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaw dyanan na. Nakaturpusan ni Jimena, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, sana ya tulagan tayo kat mabalin kung ti makiasawan nagturpos ni Jimena. Baybay ang payladay ta atulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka maasyan kada kami kantatang mau. Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Ay, da Jimena kan miling matan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimena. Kini mo miling adda kanuyur urnungan na. Diyak amu ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan tiyor urnungam kin saan ka naimut. Iso apang nga asim, di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakat. Noon niya tinagtulagan nyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo na responsibilidad ni Dali ti mangipatarimaan iti balay tayo Uray ata nasingpot kan saan anaimo. Dakkel tinaitulong ni Dali kadata. Isa panawon mo tap no aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Malaman nga raw, gumatang kay ti materyales tapno matarimaanen ti balay tayo. Pangalaak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimro ti rayumak. Sa anak-anak kapurliya iti manungaal daw. Sumanao ka. Awan mo nga rod may tultulong mo. Mabalin pa'y maita pag nainan ti balay tayaw. Apay ngamin nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y maita. Ay basta, kaya't kumot kuma at ay presentable apag naudan, tapno mayat matibuyan na. Naliday ka mait, anak ko. Ay, makapaliday tumot ni nanang tatang. No siyak nga amam. Okay laeng nagkasar kayon ka ni Ignacio. Suportaran kayaw itanya man na plano yaw. Mano atawin matpiman na nagururay ni Ignacio. Ay, wan nga rod Mapmapanan titawin. Sana mabalin at pamilya tayo latan ti priority time. Amaok nga da plano yu tinobyaw.
Kat saan ko alapnan day ta anak? Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. Bay agumura. Sana mabalay nati kayat nati masursuraw. Aglablabas mo tan no daduma. Demanding launay na niyang inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga kanina lang yaw. Siyak, ti makaamaw anak kao. Nakita yu ka din daytoy, nanang. Anya dayta. Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng dali kan Manong Ignacio. Anya, makiasawa ni Manang mo? Di yu amo, nanang. Na, diyak amuti may papan iti dayta ah. Ha, talaga amot na diyak kabsat mo ah. Natangken ti ulo na. Kunak matasan pa'y ang makiasawa. Kanapay adidem pakada kanyak. Nagalas ti aramid da. Nagkuna ang makikalay sa ni Dale. Apay, tinulag yaw, ti kasardadak da kayo. Didak inramraman na. Desisyon da day ta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglap pa di ti kayat dang aramidain. Sika ayat aggastaws. Saan may... Saan nga rod ama balin? Ta saan pa'y anay patarimaan to'y balay? Apay, di ka makauawat, Ay, Oscar. napangaasiman ko rin. Di kagbalay na kontrabida iti dayta. Mangibabain ti kastang augalay. Di ka lagbain. Bumakitain jay anak mau. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di ka agbalay na managing bubukaod. Panunutem ko mama iti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakit? Alangan mo't nga umisumakot sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisem ka mo ituray pikit. No, sana nakababain kada Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisam da tao? Kat masurunak nga rod, tunggal makitkitak ti panagrup-rupa day nga Ignacio. Apay aya, akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti plano. Agraman ti balay, saanon anay patarimaan ni Dale, tagapuramot na diya tao. Kahit manumot na natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta, kakurkurak na diya lalaki. Isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kukuam ngay ko rin. Di ka umay aya. Ijay, Itayan ti apo ko ta Nakapas ngayon ni Dalay. Inta kitaan ti apo ko ta. pagan anok ti umay. Di mo kaya na makita ti apo ka Ang mga numadadaal ti aldaw ko, numakitak ti panagrup-rupa day nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apo ko ta ngam kasta kapailaan. Ag-move on ka ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Mapan ka laeng. Ninanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apo ko na? Jak amaw ka ni nanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging ga ita, saan pala nakamubaw no ti panagkasaryon ka ni Dalay? Di na pala maaklaon. Anya? Ay ngam baybay anyaw. Di yu ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlaang na jay. Apay anarabyan ka. Anya kumaita no narambianak. Awan matrabaho. Anya ti inararami jo ijay aya. Adua. Nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang naghawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namot. Naimbaglangan tadyak napan. Sigurado ang madadaal ti aldaw ko numakita ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektaram ngay. Natural ani Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga rod ti amana. Alanga na di karuba na ti karuprupa na. Ay agtal na ka! Sa anak ang makirabrabak ka, Oscar. Awan mood ko.
Tang, yagmi mampay to apo ko yo. Da kayo kumapay lang ti makamo ang mga waawir. Sumrak kami iti trabaho mi nga agasawa. Wen, awan pagdanagan yaw ta saan mi abaybay anti apo may anak kao. Ni nanang ngay, ayan na. Aday di kusina, madama tiluto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanag na ka goreng. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindidi ka pala nga men. Amok to matla kayat mo nga awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga. Kita makit mayat ti isem ti apo taken ka. Kayat namay ti makiay ayam ken ka. O baemot kami na. Oh, atoy, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karup-rupa mo't yaman na. ay, nagloko kan. Apo kom da ito, di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag type. Wano agkabaw kan, iso kasta ka. Ay agtal na ka, Oscar. Limpyo amok ti bagbaga kan araramidag. Si kasiguro at agkabawag. Happy birthday, nanang. Happy birthday, nanang. Nay, anyat pits sa itaya. Ayun, birthday mo't gayam ita. Nay, apay nga, analipatan nyo ti kasangay yun, nanang. Aywan, atoy, regalo ka na kayo. Alan, awaten yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, awan regalo kada kayo. Anya, ay kat, agyaman ak ngarod. Anang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jay asawa ka, kinabil nakmanan. Nagapa kami, iswapim manaw ako ni Jabalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam nga minan, idarumon no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamuka nga rod. Wen, panawa mo. Awanan ba inday jay nga asawam? Napanan ni Milaing. Nagawid manen ijay balayda. Inawagan la jay asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian naman agpatpatinggan sa mula iti sa o anak mo. Awan mo't mataktak deran na sa una. Oh, adaawag mo. Ni Jimmy naman. Anyaman nga tantibaga da ito yung anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, nanang. Nagijay adim awan pa'y umno anak ki asawaan daman. No saan nga artag babayro. Kadayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yun nagijay adim anak ko. Ala, apay ngay. Idarumdaan no kasta teraramidan da. Di da nga rod maiturad nga idarom da giti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya? Nagbabastos pa'y nagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya? Naimbag pa'y kinig na siya nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamot nga ron ti pagyamyaman nak nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio. Awan apulos ti makunakan ko na. Wan nga rod, madlaw asaan kang agkunkonsumisyon iti asawam, tanagmayat ti auram, kasla imubing ka pa'y anak ki asawa, ad-adapim mintas ka, saan akas ka dagijay kakabsat mo, kasla bakbaketandan nga adayong amsika, tamais stress da mo ngamin akanayon, kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan, gapoy tinakaro a problema da. Nanang, adda sobra ang materialis si balay. Ipabunag kunto dito balayaw, tao sa rin nyo. Apay, nalpasan aya je balayaw. Wala nang. Patarimaan yun to'y balayaw. Ta sayang dagi ang materialis. Ado pa'y dagi dyan. Kat nadan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha,
Ay na, nagsayaaten baro. Nagsingput kagayam at alaga. Ay mababain akin kan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos baro. Awan day jayan nanang. Lipatin yun day ta. Awan mo't sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman at alaga baro. Anya, agkasar kayo, kurayaw, glory, binignaw. Uwan ko matatang. Kaya't mintag simpa ka ni Glory tata. Tapno makabukal kami mo't ti anak nga agbalin mo't nga apo kayo. Ay kahit adakada kayo dayta. Ang kasano dayta ngay. Agpada kayo mo't nga istambay. Awan trabaho yaw. Kasano ngay agbyag kayaw. Pangalan yaw, iti kanan yaw. Nalawan di talon da binigno, tatang. Ay, kastaya. Akit mayat nga ron tapno adda pangalaan yaw, iti kanan yaw. Mulaan yaw, iti pagay, tapno adda apitan yaw, alamutan yaw. Uwan tatang, tinawan ang mulaan mi day dyan iti pagay. Akit makamo kayo nga ron, no agkasar kayaw. Isunto mo't la akanayon ng ti panagkuyog yaw. Agkasar kayo nga ron. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Anya akasar mo ta sasawam. Anyat usaram nga agkasar ngay. Kat awan mo't partyam asagana. Ha? Katay lima ababoy yung ngay nanang. Ayawanan, inlako kong. Kan may sa. Apay ngay aday jay tinamnamaam apagkasar mo. Nagbanban nugak day jay. Kat no ultimo agpakan kat kasadut mo. Ay? Sa apay imbaga kon iti ama ni Glory adumanon tayon tapag sasaritaan tayon ti kasarmay. Kundi karit ka amang ikasar, ngam awan mo't partyam. Ay awan abinigno, di mo pa'y mabalin ti mga asawa no kasta. Kasano ko ang mga asawa ka iti kasta ngay, di mo pa'y malaban, ultimo brief mo. Agbalbaliwak ton no mga sawa ak nanang. Oh, nga ta. Wala nang. Gumagatak to. Nang runa no danton putot ko. Apay, itulog ko nga rod mahit nga agbisin ti pamilyak. Saan mo ta? Di mo pa'y nga ron mabalin ti agkasar tawan mo't busbusam. Jay pala naglakwan nyo iti baboy yo Sukatak to. Pangalaam ko maiti isukat mo ngay. Tay maurnong to aparwad Anya, ay mabalin ay amot ti kasta. Apay, masiguradom aya adakkel to ti maurur aparwad. Dakkel na nang. Kat no nagbabak nang nagiti kakalugaran tayo. Patsik adakkel to ti ited da aparwad inton kasarmi kan Glory. Kan nagitay to big time ti alan mi aninong kaninang mi. Alan ananang. Usaran tayo tinaglakwan nyo. Tadyak kayat ti mabainan iti ama ni Glory. Ang mga no kunaan na nga glas-glas tugak. Ay, Ala nanang, di kayag sinayon. Uwan ko na yun, tadumanon tayon. mala, basta bayadam to Tanay, pagpuunak manunday jay nga ag-business. Uwan nanang. Nalpasan ti kasarta, Glory. Ayan tayo box anak ay kabilang ti parwan. Day taman ni nakaparabaw di talamiseta. Umay ka, bilangan tan ti kargana. Agsing-singir ngaminan ni nanang. Ha? Apay, adda utang mo kan kwa na? Adda, jay bayad ti naparti asagana. Anya, kunak man no kunam nga urnong mo tinaigatang kadagi jay. Kasta matimbagam kan ni tatang. Kun kunak lang day jay, tapno agbilib mo't ti amam kanyak Nga ore awan trabaho, at dalat tamot urnong ko. Anya? Di, awan nga rod pang rugyantan No pagbayad mo gayam iti utang mo ti parwad ta. Makaurnong tantumanan Kwartala day ta, Glory. Di ka agrik-reklamo tamadi. Umatap ti grasya no kasta. Kahit pag naidan nyo nga raw, itatanalpasan ti kasaryaw, Glory, binignaw. Agnaad kami kano iji balay da binigno, tatang. Uwan tatang, yawid ko ni Glory, asawak mo tan. Di kay madanagan, takanayunan min to timang sarungkar kada kayo diti balay.
Ala, makaamo kayong araw. Sapay ko mahal ta mataginayon ti kinaragsakyaw. Di kay ko maagap-apa. Kan agagagat kayaw. Agsalukag kayaw. Agtinulong kayaw tapno pumintas ti biyagyaw. Wen tatang, no makaapit kamin to iti pagay nga apitan me, mangyag kamin to iti bagasyo. Ay kat pagyamanak Agam sa anak nga agdaw-dawat, anak ko. Sa kabalak pa'y magtiyag-trabaho. Adamot talaw na suksukayag. Di nakpakananagan. Adan asawa ang Benigno. Aggagat kamutan. Agnakam kan. Agtrabaho ka. Tapno adda pang biyag mo iti pamilyam. Tangiwat niyo man mo't. Mangag na kayo ni Glory. Iba'y nandakmat nga anak yo Nasaysaya at numaamuan na tipod no nga ugalim. Di ka agpamarang tamaduktalan ng tumula asadot ka. Huston ko nakmat. Kat nagtrabaho kan Uray construction no iso. Sumurot ka kada insan mo. Nabayagan nga'y ayabanda ka. Ngam di ka mapmapan. Nakaurnong ka kuman iti kwartam. Wen ka di. Agtrabaho akto no agsikugan ni Glory. Anya, kaanon to pa ingay? Urayom pa'y lang agsikog sa kaagagawa. Rugyam kit diitan Nasakit nga ro ti sikat ko. Kung oray ti sakak nagsakit. Diyak pa'y makatrabaho ita, anang. Benigno, nasapa mo't arimor ni nanang. Napanan na, Mapanmanan agisorsor itilako na akan kanan naggagat gayam ni nanang. Ay wala. Awan makunak ka ni nanang. Talaga nagagat na chay. At iwan na pa yan ay di tatang nagtrabaho. Kasta iya. Agkat anya taramidam itangal daw ngay. Panagtatalon sa amatan. Apay, di mo pa siyaran di talon mo. Di ka agarado iti pagmulami ti pagay. Awan mo't nga ron. Nakasalda di talon me. Anya? Nakasalda? No kasta, saan na da kayo timang suksukay? Saan ata nakasaldakat nga ron? Nagkapangalaan ta nga ron iti ka ng tangay. Kunakman no libre bagasyo. Saan? Gatgatangan me. Ninanang ti gumatgatang. Ta iso ti alis to ngagtrabaho. Siyak ngamin kat pasaraya agsakit ti sikat ko. Kas ita, anay, sumakit manan, anay ko. Ape na sakit. Diyak mo Diyak mat ngamin nagpatpa-check up. Diyak kaya't nagpa-check up na mga no adda maduktalan da sakit ko. Adda ngagsakitak no kasta. Kan tuyulok agsakit manan, anay ko. Anay ko. Siguro na marikriknak lagi tiya sakit ko. Sipod pa'y ubingak. Kan di barokong ko, anay nagsakit. Agkakana mo tinasakit kan Benigno. Apayang ngay? Kabalak pa'y matkiti. Inanalaeng ti kasapulak, Glory. Nagtrabaho ako, kumaraw ti sakit na. Agpa-check up kalangan. Saanan? Manjak mo nakamait. Ang mga nadamaduktalan da sakit ko, kat umanay la pampanunutik taon. Ang mga no may stress sakit, may daras ti papatay ka. At din sangput ko amasida balasang ko. Pakiluto man laangan tani, nabanugak mo. O sige nanang, kaasi kay matano da kayo pa'y latagluto. Napanan ni Benigno balasang ko. Nakaturog nanang. Manan, ay day talamat maturog ti kukuenan. Nangasawan, ngam isulat ta ti aramid na. Nagsakit yung ulo. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulo nan. Itay pa lang agsaksakit, iso ngayon turog na nanang. Ay, kanayon mo takasta. Awan lakit agsakit ti ulo na. Sikit, saka, kanuan niya pa'y dita. Kunak nga ron nga agpa-check up ko matap na amunat tumaran na nga agas. Di na nga rod kayat. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpaduktor. Ngam di na mo't kayat. Ungtanak no pilita. Ay, kasano nga ron ang makatrabaho ngayon no kasta. Kababain mat kada kayo nanang. Da kayo kay din timang manggad para itikanan mi. Ay na, nairwama kun balasang ko. Sigod mat asyak timang manggad.
Apay, di na kay tultulungan ni Benigno, ayan nanang. Kasano ang matulungan na kat kanayon met nga agsakit ti kumkumpor mi kenkwana. Isu nga ikarkariga taklatan at aglako-lako tapno adda maigatang itibagas ken si daen. Ay, sayang di talon niyo. Nakasalda mo gayam. Ha? Anya atalon, Glory? Di mo nalawat talon niyo. Ngam nakasalda ka no kung na ni Benigno. Anya atalon? At daya, awan talon may balasang ko. Anya? Nagsaya atin ngay no adda talon may. Awan, daytoy la nakaisaadan ti balay ti dagame. Patpatsyum day di Benigno. Ay, day tangarod pa iti may sadyak kayat iti anak ko. Bolbolas tugi no daduma. Aniya? Ape nga kasta ka Benigno. Linaslas-tugan nakmat. Ape ang masapula lastugan nak kat asawa nak. Kunam nga danalawa talon nyo nga mawamagayam. Saan kong almanan tinalawa daga? Nga maditirik nak iti panagululbud mo. Ala, pasensya kan, Glory. Diyak ngamin kayat na maupay ka kanyak. Iso nga imbagak tikas jay. Kasano, di kag trabaho? Di ka sumapul iti panggadam? Kababain ka ni nanang. Isunti provider ta dito'y balay. No di kag trabaho siya klangan ta gubra. Kanayon mo't nga rod ngagsakit ti ulok. Sikat, saka, bukot, barokong ko, kantiyan ko. Kababay naman ti sumanardang iti pagtrap-trabahwak no sumuro ti sakit ko. Agsapulak nga rod iti panggadak. Tapno matulungak ni nanang. Anya ko trabaho nga. Awan master ka na trabaho dito'y lugar tayo. Iso nga umadayuak Mapanak iti pagtrab-trabahoan nagiti kakasinsin ko. 5 nga oras ti biyahe manipod dito'y. Anya, nagadayon nga. Ay saan? Agtalinad kalagan dito balay. Sana balay, tano umimbagak. Agtrabaho akong, promise. Gundawayak ko matagtrabaho tawang pe anak ta. Tano danton anak ta, jak makatrabahon. Siya akong tagtrabaho, bakit? Agpaimbagak labasit. Inanalaang ti kasapulak. Pasensya kayon, Glory, Benigno. Saan kayo apapapanawan dito'y balay? Ngam nasaysaya at siguro no lumasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti adda ken awan kada kayo. Sapay kumata maawatan dak. No siyak, maawatan kayo, nanang. Agyaman na, Glory, balasang ko. Sika nga'y Benigno. Maawatan nak, iti kayat ko ama pasamak. Tapno agagawa ka ngagtrabaho. Tanay, bakit akon? Sumalog mo tipig sa ako, nanak ko. Kahit pag naadan mi nga rodan ngay. Agawid ta pala iji balay Ay manjak. Imbag kumaan awan ni tatang mo iji balayaw. No kayat yaw, dalusan nyo day daan akalapaw di taasidag. Mabalin pa'y apag naudan day jay, kurang laeng iti dalos. Nagbasit mo tin ngay. Kas kamla pimpiman ni Jayan Napintas day jay no madalusan. Alaen nyo tay may sa apaglutuan tapno adda aramaten nyo. Ikan kayo mutan iti kaldero kas kada plato yaw. Ay, Ala, di ka nagreklamo, Benigno. May mayat no lumasintan. Tapno mapuwersatang ang trabaho. Narigat mo tan, mang namnaman talatan iti matmatgadan ni nanang. Imbes nga iso titulungan ta, baliktad mo't. Isumot timang pakpakan kadatan. alangarot makamoditan. Anya matikas tuyan, awan mambaga sa may saangan. Katin ka mga alay di balay datatang mo Apay awan bingay mo, di talon niyaw. Nakaapit mo tan. Ay na, nabayagan na naalak ti bingay ko. Subsubra pa yan tinaalaalak. Tayjay mo tayan ti pagbagasan ta. Basta awan may saang, ijay ti papanak. Talaga kasta Anak na ka nga ron, di tulungan na ka. Awan mo't ngamin kwarta ni nanang ka. Na adu mo't tirik-rik na anan. Sana na makatrabaho. Ay, kasi nga ron ni nanang. Imbes sa kumatimang tad iti kwarta na. Ngamawang mamaitid mo tadi ka maagunay amang good.
Nagadun ti utang tabinigno. Naiwarasan. Isa pa nga asim ka di agagawa kamot. No sa anak lama si Kog. Siya kumantag trabaho. Ngam umadanimot tan ti panagpasngay ko. Anay ko, agsakit man ang tibarokong ko. Ay, kaya't ko ti mapan makikonstruksyon. Ta ay ayaban nak ninsan ko. Agam, di mo't may ikat ti sakit na. Senton mapudutan naklabasit sa makit ti ulok. Kain ka nga nagpa-check up Tapno iresitahan da kay ti agas mo. Tapno agimbag dagitan nga nanayam. Saanan? Gastos la dayta. Awan sakit ko. Inanalaang ti kasapulan ti bagik. Ay na, manon atawan nga gininanaka. Di ka pala nakainana. Madingarudlat ta. Agsanaang manon ti tiyan ko. Oh, nasakit na talaga. Alang arod. Tay nakman ng dumawat iti bagas ni tatang. Kastala ka na yun ay. Puro dinawat kan inutang samot tan ti ipapaunag yawan akaw. Kapilitan atawam mo't pangalaan mi iti kwarta tatang. Jay asawam ngay. Apay awanan plano na ngagtrabahaw. Nagadumang arod tanan na yun na. Ay awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsamot lang ang jay asawam. Tani nalakayat nagtrabaho. Ang mga no awan pa'y busbusan niya no agpasngay ka. Talagang awan tawam mo urnong mi. Utang ti urnong mi tatang. Ay, madain ti kasta pasamak. Kalawa mo jay asawam. Ha? Jak kayat ti kasta sasaadam iti sidong na. Kimotong ka pa yan. Kita man takudil mo. Kasla na magmagaan. Madlaw nga wan na sustansya amay papaunig mo. Tatang? Kasaritak tuman. No saan pa lang agbale o pag sinaan kayaon. Itaak lang agsaaw binignaw. Agul uli makaklaeng. Ngam, nabayagan ngagpalpali iwak. Awan samot planom ngagtrabahaw. Anay ko, anay. Nagsakit ti tiyan ko. Ay, agtala ka. Sakit-sakit nga. Namin ano nga imbaga ni Gloria ngagpa-check up ka. Ngam di mo mo't kayat. Iso nga mauk. Agpampambar ka lang. Ha? Saan mo't atatang? Agtrabaho ka wano saan? Tano di mo maitad di ka sa pulan ti anak ka. Nasaysaya at lapag sinaan kayaon. Ha? Ala ikaw ni Jibalay ti anak ka. Kat di mo tumakita ti putot mo nga ipas ngay na. Ay, sana tatang. Ala, tay karigata kong tagtrabaho no bigat. Mapanak makikonstruksyon. Siguradwam lang, binignaw. Maamwak mo't lang. Nupod no nagtrabaho ka, awan no saan. Nalambas mo't ti kasya klase ti katugangan. Man nakibiyang. Di mo kumagurguraan ni tatang. Tapag sayaatan tamatla ti ibagbagana. Amumot nga umadanin ti panagpasngay ko. Wen amok. Kunamot lang siguro amang dagdagdag kada taon. Kat papanam nga rod ngay. Eh kay nagtrabaho Sumurtak ka na insan ko amapan makikonstruksyon. Tap na awan may bagbaga di man nakibiyang nga amam. Si kamot gayam ti sarsaron wa kabalayan. Nay, abalayan, nagudong kamot. Wen man, tanay. Awan amin na ni jay balay. Kahit kumustan nga nagijay agasawa. Mayat mo't abalayan, agsursurun amag na jay apukot Aya, nagbit man. Okay. Agtrabaho pa ni binignaw, abalayan? Wen, abalayan. Manipod kinasaritam, nagtrabaho muteng. Nagbuteng siguro iti imbagam kenkwana, nga ipanaw mo dagiti agina, no saan latang agbalbalew. Pasensya ka na balayan, no nasaok idiken kwan at tikas jay. Ayos laeng dayjay, abalayan. Mayat kit di tanadagdag ang nagtrabaho. Tano siya, di nakdengdenggen.
Titaam kat manipod binagbagaam kat nagtrabahon. Nangrik na siguro. Sapay ko mangarod at agtultuloy ang ti panagtrabaho na tapno adakanin da sa nga pamilya abalayan. Naimas mo ti prito abang usa. Guston ti may sagrata sindam, Glory. Ha? Sana gaputan na iluto amin di ginatang ko abangos kat lamutan mo't amin ang mangibati ka iti parabigat Surwam ti aginot na nagrigat tagtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti ag-construction. Kalubam man nga minan na ita, ta parabigat. In-display mo't nga min aminan. Nagrigat ti sumapol iti kwarta. Iso ngayon inutan ti inapoy kan masida. Ne, adamay sangput mo tinapay, binigno. Nanggatangam dito ngay. Ijestor Ne, at dagayam la ako da dita istora kastoy. Ay, mangantaman nga ro diti tinapay. Nay, may salang ti kanam, ta parabigat ti daduma. Sana gaputan naka-display dita kat unlimited mutan ti pandangan mo. Uwan, may salaang ti kanag. Ramanaklaang binigno. Unay kamutan, Glory. Nagbuslon kang agsabon. Kita man talablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laang matlakay. Eksakto nga. Nagado ti sabsabon mo. Apay, si kaya ti agrigrigat ngagtrab-trabaho. Si ka ti maininitan ngagkiw-kiwar iti simintaw ka nagbumbunag iti bataw. Ala, di ka kadinagungat. Ala ta inutak to numaminsan. Kasi di sabon na paginaw. Naibusmanan. Nagbuslon ka. Ibuk-buk-buk mun samot nga min amin. Surumot aginot Ganun jay mantika, nakita. Kagkagudwa matan. Nagbuslon kamatan ngagmantika. Ala, bayam. Tainton sumaruno, jak to agpriton. Sa bawak to amin aluto kasi daanan. Kasla jay bagas, basit manan. Pungga kamot nga minapungga no mangan ka. Mabisina ang mga road, tamong mga gatgatas ti anak ta kanyak. Di mo irason ti anak ta. Sigod kat di nga adu ti kanam Manipod nagdenata. Nadlaw kaun nga daraw rawot mo. Sige, mapanakon. Kita ang basit Aginot ka, ta sana si ka ti marigrigatan ngagtrabaho. Papanam ako nam Glory. Inakagtrabaho ijayan da insan ko nanang. Mayat ka no ti sweldo ijay kat. Kanada libre pag naadan me. Kat, kasanon ti apo ko. Ibatik pala kada kayo Nitatang ko matipang ibatsak ngam di na masango. Mala siya kung ti mga awir iti apo ko. Kat nagpakada ka kinibinignaw. Uwe nanang, pinalubusan nakmat. Kaya't nang agtrabaho tap na makatulong kano. Aya, kat alang arud agan-anad ka iti lugar apapa na ang balasang ko. Tatang, amuyo ka din sino akasinsin ni Glory ti simurutan na nagtrabahuan? Wala. Niin siyang akanakak. Apay aya. Jak mo't makuntakan, tatang. Jak na guston tinaudi a text na kanya. Text na nga. Alipatag kanon. Kat sumapulak kanon iti sabaling asawag. Apay kanungay. Jak nga rutam mo, tatang. Awan mo't amok ang nagbasulakin ko kasla kaguranak. Day. Apay nga tagay. Agyaman si Mangput kan Glory. Ay, di nakarakupan. Tamadurmanak kan binigno. Nay, apay nga niya kastamot tanti bagbagam Glory. Umay ko alaan tanak ko tagsinatan. Nay, apay adan nang iso katam kanyak. Makamuka na niya't panunutam. Basta agsinatan, period. Awanin na lang. Pinanawan na ko na itaginak. Si kangamin mo't
Apay nga may na pinalubusam idi ngay madayaw. Anya nga Awan amo ka nagbasulak nanang. Apay nga yakas jay. Di mo sawon ti kasta. Taado tinadlaw ko amadi at ratom kan ko na ide. Pagsasawam iti agkakasakit. Pudnaw asaan mo akab-kabilan. Ngam agkakasakit dagiti bagbagam kan ko na. Oray adda tao ngagdengdengeg pabainam, pagsasawam. Kanayon mo nga isider ti panagtrab-trabahom. Iparupam launay kan kwa na idi apapakpakan laeng. Ha? So ano timam nayan ni Glory kan ka kat sininaan na kan. Jak mababalaw. Ngamin maawatak tirik na di asawam. Diyak kaya't asinaanak ti asawak nanang. Ay kat ay aywam bareng maayayong pay anak ko. Ingolakay. Agawid kanundaan di dito'y balay. Kadwa na ti asawa na. Agnaedan di tao'y. Kastamot ti kuna ni Anjay. Pumanaw da kanon ijay pagabangan da. Tanaikat kanon di asawa na iti trabaho. Nay, apay ang naikat ngay. Nagaramay iti sana nasayaat iso ngay nikat da. Nagbawas da kano iti trabahador. Tanalugi jay kumpanya apagpapaayan na. Alya, Nagado ang maikat. Isupay tinapili. Ay, addan samo nga minsan sadot jay manugang ta. ay kat nairanamat siguro nga isot napili ang naikat Ay, anyat umay da aramiden dito ingay. Naimbag ano amuna ti agtrabaho iti daga day di alalaki. Katsuruan na No talaga kayat dan ti agnaed di tao'y. Irwam nan ti bagina di ti probinsya. Kunak nga min idian ni Sebastiano ti pakiasawaan di anak ta, pensyonado. Kanado ti sanikwana. Ngamday jay mo't alalaki ti pinili na. Ay na, nalpasan ti amin. Nagkasardan. Awa na yung ti maramidam. Nagsayang nga road ni Sebastiano. Nagmayat ko matibiyag na no iso tinakiasawaan na. Sa bali laki nga road ti inasawa ni Sebastiano. Nagmayat tibiyag di asawa na ita. Siting pretty. At dapay katulong da. Ay why, gimatang dan sama ni ti baro alugan na niya. Wen nga road, agsusukat ti lugan da. Numaumaan da ti lugan da. Gumatang damanun iti sabali. Nagmayat ti biyag asawa ni Sebastiano. Day tala agluglugan ti kukuen na. Kasladun niya. Dala, husto na ita panagapal mo. Ay, anya nga tatirik na tibak ng ti asawa na. Ha? Nagmayat siguro. Sayang, nubalasang nubalo ako ma. Nagpaaramak mo't idikin ni Sebastiano. Tila sasawam mag. Bakitan kan ngam kakasta pala ti ibagbagam. Dandani ka lang arud tumangad iti barsangan. Day ta pala agpaaram tiyan iti panunot mau. Uraya amabalo ka sakan to agbiro kiti baknang apaki asawa manay. Kaanon to pay ngay? Agkabawak to siguro numabalo Katanyat plano yo, anak ko. Dito yun talaga ti pagnaidan nyo nga agasawa. Nanang, tani nagrigat mo tibiyag ijay syudad. Nang runan awan trabahom. Awan pagbayad iti abang kan paggatang iti makan. Kahit di kapsat mo ngay ijay syudad. Apay, di kay nagkitkita aya. Saan nanang, taadayo mo't tayan na. Adayo tayan ti trabaho na. Ay, kumusta nga tamot tanda di akabsat mo. Di pa'y umawag mo. Di pa'y agparik na. Sana nagaw-awid aya nanang. Ay naminsan la dyan nagawidan na idi. Idi nagkasar dyan may sa abarkada na. Awan mo't pakakuntakan kankwana. Tanapukaw na kano ti cellphone na. Bareng makagatang tumanen iti cellphone na Awan pa'y nobya na? Awan pa'y matiyam muna. Jak amua iti day dya akabsat mo. Kahit anyat ko inyo dito ingay. Naimbag no amo ta asawam ti aggamulo iti daga. Amuna nanang, sigud matakas ta ti trabaho na ijay lugar da. Kat
Naimbag man, ta dito'y tinapanunot yu apagawidan. Saan nga ijay lugar da? Nagaduday di balayda. Adu dagiti pamilyado kakabsat na nga agnana di balayda. Irwam mo ti bagim dito'y lugar me ninyo. Nariga ti panagbiag mi dito'y. Adumot kit de ti pakipurdiyaan dito'y. No nagagat ka makipurdiya, agbiag ka. Ngam no agsadot-sadot ka, ay awan agbisin tabuksit mo. Kabaalam ti agaradaw ninyo. Uway, nana. Nasaya at nga raw, tadda nga mintay nuang may. Kat ado ti mga ayab kinitatang yung agaradaw. Tangtangdanan da nga agaradaw. Ngam agsurinder mo no daduma, tamabannog mo. Lakay nga minen. Ay, apag iso nga rod nanang. Nalaing ni ninyo nga garado. Ingga, apay, talaga nga taakas JJ manugang ta. Apay, Mirna. Naulimag, saan nga agsasao. Sa laag sa uno at dadamagam, di mo pa'y mangag nga agistorya. Wen kun saan latmang mangag ko ngay bagbagana. Ay, talaga siguro akas di ti pan nakaitao na Adamot tao akas ta. Naulimag. Maikawa ak nga dakabalay ang naulimag. Imbag no saan amabangles ti katay dayjay. Ta saan amaukukap jay ngiwat na. Sa laagukap numangan ken agsuyaab. Problema na daytan Sana tila pakasiksikuram bakit? Ta saan ngagpapada ti pan nakaiparswa ti tao. Adda na saaw, adamot na ulima. Jak kayat ti kasjay a klase ti kabalay. Kasla siyak ti matuukan. Di pa'y makiistorya mo. Nakakaumlatan jay bibig na. Anyat klase ang manugang ti kasta. Bagbaga am tuman di asawam anjay. Ibaga masurwan na ti makisama dito'y balay. Ni, apay nanang? Adda ka di problema ninyo nga asawa? Jak nga rod kayat ti kinaulimak na. Surwan na kumamot ti makiistorya Anyamot ti kasjay. Nakakaumlatan yung iwat na. Sa laagungap no agsuyab. Talaga akas dyan ni ninyo nanang. Naulimag ka talaga. Kahit naulimak, kahit saanan nga agsaw apulaos. Sa lagsaw no dadamagam. Ay sana mabalin kanyak ti kasta. Bagbagam, masikuranak nga dakabalay ko asaan nga agsasaw. Saan na bali at makipulapul mo't kada tayo nanang. Makipulapul ngam di mo tagsasaw. Anya mo dayjay. Di mo amo ti aday ti panuno na. Kataw-awatan nyo latan Takasta ka nga rod ti kinatao na. Saan nga rod amabalin kanyak ti kasjay nga style. Masikurana. Ninyo, suruan mo nga minti makisao iti padam a tao alakay. Saan nakasta nakaululimak kalatan. No adda kasaritam agtungtungad kalatan. Suruan mo ti makiistorya kas ita. Kung kunamlaan. Di ka man nagsaon. Kaya, anya ko matiibagak ngayon bakit? Kagura ni nanang tinaulimag. Isa pang haasim. Makiistorya ka mangamin kadakwada. Ungapam ngamin matangiwak mo Anya, naawatam jimbagak. Masapula pakisamaan ta dananang tani, awampay balay ta. Naimbag tulan no addan bukod ta balay ta lumasin tanton. Naimbag oras mo, Auntie Mirna. Nay, si kamot gayam bubot kaanakan. Sumrak ka Adan ang kalinggawan tay. Nagpailay, tamapan ka no agpapukis. Apay aya. Agparado kami kumaantay. At datay manugang ko. Isunti umay agarado. Apay, amuna ya ti agarada wantay. Amuna. Isunti ng sublat iti arado ni uncle mo. Tanakapsutan ti tumang ni uncle mo. Aya, sige nga raw. Ibagayon tuman ta may nabigatan tay. Sige. Ay win, isurum tuman jay bayaw mo kaanakan. Isurok nga. Kunak man muna ti agaradaw. Apay, isurok pa lang ya. Isurum nga agsao.
Ta saan nga agsasaw dayjay? Ha? Apay umal? Saan? Ngam nauli mo nga rod. Sika ti maibagay akad kadwana tana sa uka, tarabit ka. Mayat sa, no sika aka na yun ti kakuykuyog na. Tapno maakaran iti kinatarabit mo. Ay, apay nga asan nga agsasaw? Ay ngam ala, no sakti kadwa na, isaw, sigurado ang maalisan iti kinatagarek. Wen nga rod, kasta ti kayat ko. Nasao, nalaing amak istorya. Saan akas jay akasla natuktukan abisukol. Sa laagungap jay ngiwat na no agisubo iti makan kan no agsuyab. Kumusta nga bayaw? Mayat. Agnaid kayo ka din dito bayaw? Saan kayo nagsubli di syudad? Kayo mayat atag kakadwa tayaw. Ala, tangay insurok mo tan ti araduam. Panawan ka antay nakpayag paraspasan niya. Tayo tun malpas mo ti panakaradom. Agsangot taman tapag inistoryahan ta niya. Ala ka raw, panawan kan bayaw. Tapno ada malpas sa trabaho ta. Ipakarakin ka, insan nandiya ha. Pag setek man ni bayaw. Ani, arak mo ta, igam mo. Wain, napan ko ginatang di testor. Tagset kami man ka ni bayaw ninyo. Ala, saan nga agsasyat di asawa kinsan? Agsyat angam sa gaysawan no, wala siya ting glass. Ay na, di ka di mananagan insan. Basit lang. Mga ano siyat lang, ti kurang ken ko na. Tapno maikat na ti kinaulimak na. Ha? Di ka pananagan insan. Tay surok di asawa. Ikat ti kinaulimak na. Tatang, tulungan dakman tayong tayawid ni ninyo. Nabartag ka no. Imawag ni insan bubot itay. Anya, apaya nagbartag. Saan samot ngamin nga agin inum day jay. Ay na talaga saan tatang. Dayjay nga insan ko binartag na ka di manugang yun. Ay, nagloko mat na di abubutan. Malang araw, mapitla ang tagkamisita ak. Tila aramidang bubaut. Apay nga, abinartak mo to'y bayaw mau. Pasensya kayo ng kal. Marang kunak no, tumarabait. Amay kat na ti kinaulimak na. Ngam ad-adamo, tasan ngagsasaon. Kunak tumangamin kan ka di mo unay pagsyatan insan. Anya nga'y, dinala ka nga ron mayawid di baginan. Pasensya ka rin saan. Ala, agawid tayo ninyo. Di ka mauba, isa kibinundakan ka ni Anjay. Kabaalam ti magnanin nyo? Nay, di matagsawa pulusan iti pinagsat ka, insan. Ultimo one kan sana balikas, di na may balikas. Kung akong makatulong ti harak, saan magayam. Kimaro mat, di matagsawa pulusan. Napanan ni Tukmam. Asinaw at tukmam. Jay manugang mo Manipod ita, panagana kon iti Tukmam. Tadimat ang sasao apulos. Oo na yan, ti kasta panagsasaom. Pati ti kinaulimag ti tao, pakasikuram. Di kakit agyaman, tanasingpet jay manugang mau. Naggaget pa'y. At least, uray na ulimag na alis tumot ngagsapol iti kwarta. Kita kat inal daw amapan makipurdiya. Di pa'y aginan ang apulos. Kababain ti kasjay, di na ammo ti makisama. Ammo na ti makisama. Nalaing to pa'y makipulapaw. Makiistorya matno ko Makiistorya nga. Kano ag tungtung edlat ambag na no adagi istorya. At least agtungad. Mayat kidi ata ayunan na amin ngay bagam. Tapasig atungad ti sungbat na. Jak kayat ti kasjay nga style. No kastamot la kaguram jay manugang mau. Nasaysayat la lumasin dan iti pagnaadan. Ibaga, tagipatakder dan iti ure kalkalapaw la pagnaadan da. Tapno awan pakasiksikuram. Ala, ibagam tuman nga rod kadakwada, Ingo. Uwan tatang, talaga matakas ta ti plano mi nga agasawa. Ure kalkalapaw laang, basta nakalasin kamin. Wine,
May mayat metlaeng na dan bukod yung pagtaengaan anak kao. Sumanaong amin jay inayaw. Mangibabain. Uray dengdenggan jay asawam. Agsaulak ta iti kontraken kwada. Isa paspasensyaan niyon jay inam. Ibagam iti asawam. Wen, tatang. Nasingput ni ninyo. Maawatan na dayta. Okay nga, Rod. Bye. Asina ti kinasarita mo ti cellphone mo, meron na. Jay anak ta lalaki agawid da kano, taumay na itulod ti asawa na. Asawa? Apay, addan asawa na. Adda kanon, kat masikugan. Anya? Umay na kano itulod taag na dito'y ti asawa na. Tagtrabaho, tapno addan to kano pagkasarda. Sino nga itinobyan na? Tagaanaw? Diya ka mo, maamuan tanto no sumangput da. Si kagayam, ti ibagbaga ti anak mi nga asawa na balasang ka. Untatang, rimwar mo manan di anak yaw. Ay na, kasjay na dayjay. Basta agawid ditaw, mapanadagaos iti ayan nagti barkada na. Di nakpay inyam amu magkada kayo. Loko nga raw dayjay nga anak may. Isu ti asawak, di na pay ko na. Ay, anyat nagan mo nga'y balasang ka. Maribit tatang, ngambit ti palayaw ko. Aywan, ayan nga ti agbalin akatugang nga kababae. Da kayo mulat adda, tatang. Ay na, agdigdigaw sa balasang ka. Urayang biitay. Wan tatang, makaurayak mo't kit de. Awan problema. Ay na, nagdaga ang gayam dito lugar yaw. Kan bambantay gayam dito, kasla awan tattao. Adaw, ti tao dito, no adaw kasyawn. Maurnong da. Nagboring mo't tibiyag dito yan tatang. Diyak kumakayat kagyan dito, ngam alaman langan. Ipagpagapok ijay anak yaw. Takas tamang amin ti kaya na. Si kagayam ti katugang nga kababae. Siyak gayam ni Bet, nanang. Ay mirna mo tinagan ko. Naimbag man, takayat mo ti agna dito'y balay may. Diyak kumakayat ngam kapilitan. Takas ta ti kayat di anak yaw. Ditoyak kanong agpas nga Ay ikatwan Adayo ti lugar mi dito. Ngam asidag iti ili ti balay may. Saan akas dito'y abambantay. Ay na, pasensya kayo nana Nasa uak. Saan nga agtal na tingiwat ko asubanaw. Masikura na nga may no jak agsaw. Isa pasensya kayo no adda tartarabit ka. Ay na, kastakit diti mayat kayat kunti kasta ngam jay na ulima. Ay na, masikuranak laasan nga agsaw. Naruam tingiwat ko ako manutay. Iso pasensya andak ano nga lawangwak nanang. Ayos laeng ko nakmat. Kayat ko kit diti kasta ngam tay saan nga agsasaw. Nanay. Iti barkadam latan ti Agong unget mananjay manugang mau bakit. Basol ti anak ta takanayon met ngamin amapan iti ayan dagiti barkada na. Unay ka matin. Grabe gayam ti kinatarabit day ta manugang ta. Barkadam damang. Magbagay na tinagan na abet. Best at tarabit. May mayat met ti kastan ngam tay saan nga agsasao akas ijay asawa ni Angie. No siyak. Mas kayat ko tinaulimak ngam titarabit. Makarengrang tinatarabit at tao. Bet, adda indanon da kanyak ije istor. Sasawan nakmat gayam itilikliko dak balasang ka. Ni, apay, anyat imbagbagada nanang. Ibagbagam ka no asadutak nga asawa. Aday tala agid-id da kan agsel-selpon tar aramidag. Ajak pay agluto. Ibagbagam asikati para luto dito'y balay. Ni, katagpay suma nanang. Apay, di yung maaklom day ta. Ayos lang tagchismis, bastag payso. Binigat mo nga minan ti iruruar mo ama pa nagchismismis, Bet. Parbangunam pa yun ti mapan makichismis no kwa. Ay di daklap dan iti kayat kong aramidan. Takasta ti pagragsakak. Ti mapan makiistorya. Wen, ngam di na kumamat is-istoryaan iti sabali a tao Agpayso madag iti pagbagak.
Timadi, katong parparbukay ti sarita. Dayta timadi nga aramid. Iso apang nga asiyo nanang. Di daklapdan iti kayat ko nga aramidan. Tan nakairuwama kunti kastoy. Napananmanan jay manugang mo. Nalabasak ijay store. Imbang ka naman ang tag-chis-chismis ijay. Anyan, sigurado man nga ruden asyak ti sarsaritaan na ijay. Nagluko day jayon, nagsaparimwar. Oray, at kayat mo saan? Paborito mamanugang na ijay. Kunam akayat mo launa, iti kinatarabit na. Jak kayat ti panang chis-chismis na kanyak. Nagalas gayam ti ugali day jay babae. Anya ita, ti mas kayat mo. Jay natarabit, wano jay na ulimag. Ay, may mayat gayam jay na ulimag. Tadi na kamapan is-istoryaan iti sabali at tao. Nagbidutak lakay. Nay, anya da ito'y ipadigom ninyo. Karnit manok, nanang. Ay na, agyamanak ninyo. Kanayon da kami apadigwan. Tunggal agluto ka at dalat ta ipadigom ka da kami. Pasensya kan no addaman nasasaok ang nakasairam iti kalabas, barok. Sorry ka dagijay. Oray na ulimag ka, ngam nasingpet ka manugang. Naparabor ka pa'y. Nagasat di anak ko kun ka, barok. No kasano ti kinagasat ni anjikan ka. Isumot ti kinamalas jay anak ko a lalaki iti tarabit nga asawa na. Cecilio, ayad mo anak ko. Cecilio. Adag dito'y kusina, nanang. Ampay. Ala umantay arinulak dito'y. Tamabanuga ka mapan ijay CR. Wen, mabit lang. Ay nanay ko. Ay, nagsakit pa iti sikat ko. Ay, nagrigat lakat ti bumakatan aya. At ito'y tarinula yun, nanang. Agyaman anak ko. Nakaluto kan. Saan pa ya? Madama pa ilat pa naglutok. Naginanaak ngamin itay, tan nabanuga ka nagpasada. Pasensya kan. Diyak pa ilang makaluto tani. Agsakitak matan. Naarbisan ak ngamin ini kalman. Kani agtrangkaso ak matan. Nodda ko mga minasawak. Dadda ko makatulungak ang mga sikaso kada kayo. Adda ko maparaluto. Katulungan nyo agtrabaho dito'y balay. Ha? Inis istriktuan daktungot ngamin idi. Ureladwa dagiti nagbalin na nobyak. Ngam pinagsina da kami mo't itiim muna kan maikadwa. Anya nga ita, nalakaya anak lang nga ruda na baro. Kat nagsasado mo ngamin nagijay anubyam iti. Nabisyo da pa'y. Ay na, sana da ita tiraso nanang. Talagakit di adiyo kaya't ang mga sawak idi. Manipod high schoolak, inis istriktuan dak. Diyak pa'y napadasan tinakirilasyon itinabayag. Awan pa'y makabulan ananubyak lagi jay. Taparitan dak mo't ngamin. Diyo kaya't nga agaram makiti balasang. Kat mabalin mo mati agaram itano kayat mo. Awanin na. Asino kumamot yung mga kadatao ay. Kat lumakaya ko na baro. Kun awanin. Nag-expirean tay gagar ko amadan itinubya. Tani, manot taon gong. Ubing kapay. Nasurukla ako rin tam. Basta, awanin. Napukaw ti isem ko kalagita. Nag-expirean tiriknak. Kumusta kan nga kabagis? Medyo mayat matan kabagis. Agim imbaga kon. Nasaya at nga rod ano kasta. Ay, kaasi ka mo dito'y balayo, nukas di nga awan ni Cecilio. Sayang lang amin ta sana nang asawa di anak mo. Durdurug ak nga rod ang mga asawa itan. Ngam di namot kayat. Agungat pa'y nukwa. Kanayon nakasideran. Basol ko kano no apay asaan anak kaasawa.
Apay nga pinaritam idi nga agarem. Anya ngay, di mo laka nga ron mapilit na mga sawa itatalumakayan abaraw. Saan pa'y mat nga isutay lakay abaro? At danto pa'y dagitay senior citizen kat mga sawa da pa'y lang. Ubing pa'y ni Cecilio kabagis. Di na ngarod kayatan. Nawan nga ron. Sayang, dua dagiti nagsaruno ang nagbalin anubya na iday. Ngam awan nakatuluyan na kadakwada. Takasano ka no ada manubya na? Pagsasawam ngamin dagiti agbalin anubya na. Pag sinaam ngamin ida. Ay, wan ka ba, guys? Bidot ko da itay. Napili ak ngamin iti agbalin nga asawa ni Cecilio. Sayang laeng Ada ko maapukom itan. Kan ada ko mamanugang mo akatulungam diti balayaw. Dadakkel pa'y kumaitan adag iti apukom. Kumaa. Ngam babalin pa'y kumaita. Ngam di namot kayatin ti mga asawa. Agunget-mut no ibagak ang mga asawa. Kat tila maisid-sidir na no kasjay ang makaunget. Iso abay-bay akon Nay, naggapuan nyo nanang. Apay, naimbagan kayo na aya. Pumanag na kayo. Ay, ad-adang agsakitak no agtali na udak dito unog ti balay anak ko. Iso ang mapanak lamakis istorya kadagiti kaaruba. Tapno mayaw-awan man ti marikrik nak iti bagik. Ayun, Cecilio, nakita mo ni Mariana. Simbang putmut gaya mon manipod abroad. Simbang put kano iti kalman. Umay agbakasyon iti do abulan. Wala nang. Nakita kita sa pangagpapainit iti balayda. Ad-adamot apimintas. Padam magayam nga awan pa'y asawa na. Kat agbaak mo't siguro Apay, kayat yung arod ayat ti agbaak. Kat kastamot ti kayat yu idi. Saan aya? Saan mo't Ay napasensya kan no pinaritan ka idi ang mga asawa. Wano makinubya. Taagpilpili ak mga rod itinasaya at ngagbalin anubya manak ko. Dahita kinapili yung amin, tinamagbaling kanya kabaak nanang. No di ko mapinakibibiyangan ti love life ko ide. Di adda ko maapu ko yu itan. Kat saan pa'y mo't anala daw ti amin anak ko. At danto pa'y lakay ang mga asawa. Awanan nag-expired. Nag-expiren te. Nag-expired ato'y pusok. Ganto'y bagik. Basta awanan. Expired amin nun. Mabalin pa yan ako. Manulat tawon mo. Porteid mo laeng mo. Awang nga ro din. Napukawan ti isem ko dita. Hindi ko maat ako ubingak pa'y. Lakayak itan. Iso nga agbaak aklaangan. May mayat pa'y. Kabages, inta makilamay. Nay, apay, asino tinatay ka ba, guys? Ni, apay di mo amu aya. Di mo na amuan. Natayan ni Serhia akalugaran tayaw. Ni ngay Serhia anangagaw idikan ni Mindukan ka. Tilay palpalagip mo mo. Nabayagan na pasamak dayta. Di mo't na imbaganan jay sakit na iday. Apay anatay. Saan asakit patay na? Naikaglis ka no ijiban nyuda ka na itupa di ulo na. Natuluyan ka nun. Anya, ala, kaasimat nga rod kakaisuna nagimbagan. Ay na, anyan, kaasimat nga rod ni Mindo nabalon. Uwan agpada kayon abalo ka ni Mindo, kabagis. Makipagladingit kami iti napasamak iti asawa, Mindo. Ning, adda kayo madgayam lota. Umay kayo. Agtugaw kayo. Tamangiruwarak iti kape. Ay na, sanda kami apakadanagan, Mindo. Nabsog kami pay. Umay kamla makipagrik na. Wano makilamay. Saan nga umay makikapay? Ay, basta urahin dak. Tayalaan kayo iti kape. Kin tinapayaw. Sige. Kabages, apay akas jay. Kasjay te.
Kaslasaan mo analiday ni Mindo. Kaslawan na niyaman na kenkwa na ti ipapatayan ti asawa na. Tauray lag sa gawi si amapan mangala iti kape. Kahit yaw awan nala siguro ti kinaliday na ah. Ay na, madlaw mo no naliday wano saan ti may sa tao. Kaslasaan pa nagsangit. Kahit amom nga rod ay ah. Sa bagay, idi si bibiyag pa iti asawa na. Kanayon da idi nga agapa si ka. Naungot nga min ti asawa na. Kan madlaw nga under na idi ni Mindo. Ala, huston, tangiwat mo ka bagis. At data dito'y nga umay makilamay, saan atap no umay agchismis. Kababain, ang mga no adda makangagkan ka. Kahit kumusta nga iti kabalbalo, Mindo? Kastoy mayatlat ta. Naragsak. Ha? Naragsak ka na balaw? Ay iko Kahit ko sa wain, naragsaklat ta. Nagragsakan lat tibiyag ang uray na balo da taon. Ay, sa bagay, makailiw-liwag kan tulat ta. Siguro day ta makatawan, nakalipat kan taon. Nagbayagmit na makatawinin ngay. Day ta may isa wanod nga aldaw, nakailiw-liwag akon. Ha? Ay, iba gaman tagpaiso kanyak Mindaw. San ka nagsangit, idinatay tasawa man niya? Ay, tsak ilibak, grasa. Awan na sakit, abarukong ko, idinatay ta asawak. Medyo na ikawak laeng, sana ko na anaglitay. Amumay ti ka na yun a panagapa mi ideng. Awampay aldaw asan kami ang agapa. Makabanog. Kita mo ito itsura akong anay. Laklakayanin ti itsura, kapoy ti stress. Ay, inan-under na kan sama nga minday di ba kumaw? Uy nga raw. Amuyaw akakalugaran mi dayta. Limitado amin agaraw ko, hindi nagastawa kami iti day dinager nga asawak. Basol mo Apay ngamin ngayon sukat mo idi ti kabsat kaw. Inlaklakad ka pa'y mangarod idi kang kwana ngam sinaam mo lagayam. Pirme, ti babawik iti grasya. Awan naramitak. Pinikot nak ta asawa. Piniko nga. Kinaya mo kay demo napintas mo ngamin. Ngam ti di mo amaw nagar mo gayam. Ay, yun nga raw. Grabe. Sinaak ko maideng. Di na kong pinaluspusan. So nga itatabalo akon. Agkid daw ako mamanin iti paburking ka, grasya. Anya pabor ngay. Mabalin ka de. Nga ilakad nakmanin iti kabsat mo anilota. Anya, ay nagluko kan. Lakay kan. Kayat mo pa'y mga sawa. Kan bakutan ti kabsak ko. Kituray man. Ang daya pilpilin na ayat. Ang mumut a fresh love mate itong galmay sa. Iso nga ilakad na ko ba? Imbag no kaya ni kabagis ko. Bakit ako? Imbag no din ako na. Kaya na day jay. Basta ay worm. Promise. Jak to isukatan ni kabagis mo. Ison ti final. Ti mauday nga ayat ko. Alangan nga isukat mo pa'y laang ka laklakayudan kan. Iso nga ron ako nakamaudin ni Lota nga ayatek. Iso at tulungan nakman. Ilakad nakmanin iti kabsat mo, iti maikadwagon daway. Anya, lalakayanan, kasta pa'y lat ipagbagana. Seryoso mutsi ka. Kaya't nakanong agsinublyan kayo. Agpatpatulong manen kanya. Lalakayanan, bakbakit anak mo ten. Kan may sa, kabalbalo na. Agar madagaws iti sa balen. Kabalo mo dun. Imbagak laang timbagana, tanarega mo no jak idanon kan ka. Ibagam tabasted kanya kon. Apay talaga ka ding awanan tay sigud a panagayat mo kan kuana. Nainlab ka may di kan kuana sanay ha. Insang-sangitan pa'y nga rod. Di mo pa impangpanganan iti mano nga aldaw. Kimutong kapay gapo iti pan nakapaay mo ide. Di mo ipalagip dagita kabagis. Talinipat ko. Awanan kanyak dagita. Amom kabagis. No syakti si ka makiasawa kapay. Anya? Kasapulam tikad kadwa.
Nang runan wag sakit ka. Kasapulam ti mga sikasuken ka. Adda ni Cecilio nga anak ko ang mga sikaso kanya, kabagis. Kano kanayon abisi dya anak mo. Kantunggal ag sakit ka kanayon nakamot asidiren. Kanayon na nga isidir ti pananglapod mo kan kuha na idi ang mga asawa. Wan nga road, di adda ko maapukom ang mga sikaso kan kano ng asawa. Kun ano ko. Iso nga rod amay mayat no adda kaduham. Adda mga sikasuken ka. Nasingpo mo ni Mindaw. Di na kan isukat day jay talakayon. Imposible masulisog pala iti sa bali ma. Kitaan na adda ka binadang ko tada nila kay kwa kadkadwak. Iso makiasawa ka kiidi manen. For companionship ba? Kababain, ibagadan to pa'y abakbaketan da tao kat makiasawa pa'y lang. Bye-bye am ti sawan ti tao. Awan bibiyang dakeng ka. Basta siya, no kayat mo pa'y ti makiasawa, suportaran ka kabagays. Ni, papanan nyo manan kaarabiin, tatang. Mapana ki balay dananam alota, anak ko. Anya, ay di kay lamabay ni tikas tang raramidan nyo. Kabalbalo yu pa'y laang, kanlaklakayan kayon nga magharam kayo. Inistoryak making kan anak ko. Ex ko ni nanam alota. Kanagpada kami abalaw. Awan mo't siguro tidakis na. Jack mo kada kayo. Husto nga minan day ta asawa. Laklakayan kayon. Bay anak laka di anak ko. Sa anak pa'y mo't ala kayo unay. Maawatan nak ko ma. Naimbag nga oras mo, Lota. Naganguan nyog para king ka. Apay day taanyog. Sagot ko king ka. Amok ang mausar mo da ito'y. Nalamag ti panawon ita. Iso akasapulan ti apros iti bagbagay. Aramidem alana da ito'y anyog. Tapno adda pag-apros mo, Lota. Di ka pa'y lang arod inaramid wano linuto alana day ta sa mo itad. Ayunan niya. Sige, intun maminsan, Lota. Lanan taon, ti sagot ko king ka. Mala, sumrok ka. Hagyaman ak, Lota. Kasanungay tayo ibagbagakin ka. Sublanta ko man tinapalabas. Agpadatamit tinabalaw. Kinapudno na. Jak amaw, nupakabasulak na ito nga ibaga. Sa nabalin Iso mga bintagpaisaw. Inuruuray ko ang mabaloak. Tapno masublyan ka. Anya? Aklunek, nailaw anak la iti day di asawak. Sinulisog nak, pinikot nak, kalpasan na, inan-under nak pay. Tibabawik iti anang asawakin kwa na, ngumawan na alamidak. Ay, kinapudno na. Napukawan ti panagayat ko ken ka. Tanaupayak an namimpinsan ken ka idin sukat nak. Ngam ita tagparparik na kamanan. Maipalagip tinapalapas ta. Kasla agsubli tay sigod akilig ko. Uresak nga raw na. Ado, ti maipalagip kanyak. Kasla umubing tirik nak nawaster lang. Kit kasanaw. Aklunan nak manan ta ikasar ka, Lota. Ay, kabalbalong mo nga road. Agpalabas tapay iti uray makatawan sa kaaklunan. Tapno awan ti maibaga dagiti tattao. Baybayaman ng ita tao. Kan nagbayagan nga ita makataway. Di ta mo ti biyag, Lota. Mumaya no si bibiyag tapay kalpasan ti makataway. Isungaklunin na kon. Pangasim. Ala, bayam ta panunutek pa'y ngarudan na imbag. Inton bigat, maamuam to ti desisyon ko. Nanang, anyo dyan na amuak. Agar-aram ka gayam ni Tata Mindo kada kayo. Kunak man no adala gagagaraan na dito'y balay. Iso kanayon nga umay dito'y. Kuwa, mabainak lang amin amang ibagakin ka anak ko. Ngam, pudno, kat inaklon ko pa yan Anya,
Kat, anya ko matiplano yaw. Kwa, ikasar na ka no. Makiasawa akin kwa na anak ko. Tagayatak mo nga rod kan kwa na. Nagsaor kayo matan. Ah, saor nga. Mamidwa kayo na makiasawa. Ngamsyak, awan pa'y uray na minsan lakuma. Ha, Pinarparitan da ka mga asawa. Kalpasan na, da kayo. Asawa kayo nga asawa. ay, kwa, jakmat nga rod ni namnam at ikasto'y ang mapasamak. Kan mabalin mo mati mga asawa no kayat mo. Nawaya ka, anak ko. Itata na po kawantisem ko ang mga asawa. Sayo ibagatigas ta. Awanin dahi ta sa asawa kanyak. Iso ada kayo. Baybayan nyo mo dahitan. Bakbakitan kay langarudan. Makiasawa kayo pa'y lang. Ape anak kami suot ka insan. Kasano? Nabadri pa kaya bala insan. Iso dito yak man pa'y lang. Apay aya insan. Ninanang makiasawa kanukid din iti dahi ala kay Mindong. Anya, ala. Naging naramdaya. Kano kabalbalo lang ni Tata Mindo. Hun nga rod. Iso ang masurunak. Jakpet ang makiasawa ni nanang. Kat, anyat mabalin mo no talaga akas tati kayat na. Manjak nga rod. Ay, anya nga tataramida kinsan. Tapno patas, mga sawa kamutan insan. Anya? Asino kumati asawa ngay? Kat awan mo't nobyak insan. Armam ni Aida nga anak ni Tata Mindo. Tapno saan dapat tuluyan ti agasawa. Anya? Ay, sapay jak kumakayaton ti mga asawa. Mga sawa ka. Awan pa'y mat 50. Mabalin pa'y. Imbag no kayat nakday diyang Aida. Kat armam pardasam nga arman. Tapno maunaan nyo ida. Mabainak. Kun nalipatak san ti agaram minsan. No kayat mo, tulungan ka. Kuyugan ka amang pasyarkin ni Aida. Anya? Ay, sige. Alamang nga ro insan. Barang addagasat ko kang kuana. Sa anak mo't anapili tagbalin anobyo kat. Ta sa anak mo't unay anapintas, Mang Cecilio. Una, ngam adayo ti baet ti taon ta ading Aida. 30 taon mo. Idinto ta siya ke 48 kon. Kay kayat ko kit di pa'y ti kastatawan Jak kayat ti ubing. Ti kayat ko kit ti adayo nga inaunangam siyak ti pakiinayatak. Oh, agyaman ak nga rod ano dagayam gasat ko ken ka. Adda ado dagiti agararam kanyak ngam ubing damot ngam siyak. Jak kayat si kalat nagaram kanyak akasta ti tawen na. Kahit, kasanaw, datang nga rodan? Kawan Mang Cecilio. Sige, tatulagan tayo nga rodan ti kasarta, Aida. Lipatan yung daya tatamindo. Tagbalinton nga abalayan nyo, nanang. Anya, abalayan na sasawang mo. Katuan mat, agayan at kaming kinaida nga anak na. Kun ikasar kun iti mabiit. Tulagan tayong ti kasar may. Anya, nukasta, inaram mo ni Aida. Kaano pa'y? Di yun damagan no kaano. Basta agayan ayat kaming. Dumanon tayong nanang. Pasensya kan Mindo. Ngam inunaan da tamutin dagiti anak. Jakmet kayat ano agasawa da kat agasawa tamut. Agabalayan talat takuman. Hey, anyan. Unaklan matuloy ti panagdenatan, Lota. Pasensya kan ngam naalas mo ta kitaan. Agasawan ton dagiti anak ta. Kalpasan na, agasawa tamut adadakkel da. Naalas akitaan, saan ka de? Nawamoy dakas na. Wen, ngam naalas nga rod akitaan. Basta, manjakong. Iso apasensya kan Mindo, Sapay kumata maawatan na. Agbisprin talat ta kuman. Bisprin nga agabalayan. May mayat pa'y. Ay, ikiuin ano iso? Awan babaling ko, Lota. Adto yan ti gatas mo, Cecilio, lakay. Agatas ka Tapno na imas ti turog mo no madamdama. Ay na, nagdungumot yung asawa ko. Nagpintas lang arudan. Nakasingsingput
pay. Gaputan na singpot kamot kanyak, Cecilio. Makunak ka siya kunti may isa kagasatan nga asawa. Ngamin, kaskan ka tinatungpungak, nagagut kan nalailo nga asawa. Agyaman nak ta si ka tinagbalin nga asawa, Cecilio. Agyaman akmat abakait. Kat dawat ko, asapay ko ma, tagnanayon ti kinaragsak ta. Nanang, pasensya kayo na. Sapay ko mata sa andak akaguran no pinaritan kayo ang makiasawa manin. Wan, anak ko. Awan problema iti dayta. Tinapatag at dan asawam. Kamaudyanan na, nangasawa kamatlaangan. Huwag nga rod nanang. Kat nakasingsing putpay tinatumpo nga asawa. Ala, sapay ko mga road ta maparaburan kayo iti ado nga anak. Takayat ko ti ado nga apo ko. Di na kamin panunutan kin ni abalayan min daw. Naaklon min ti amin. Tinapatag, naragsak kayo nga anak me.